A very big congratulations, oh, my people, to our beautiful Queen May. Queen May don win again, oh, my people, irrespective of all the whole manipulation, irrespective of all the whole evil intentions, my people, wey dem get for this woman, still this woman dey win. God just dey put all her enemies, my people, to shame. God just dey disgrace them one after the other, my people. Upon all the whole threat, upon all the whole manipulation, make una see. Na ambassador wey be say wey dey help company, wey dey promote company, na im country, na im company, my people, dey renew their contract. Any ambassador wey be say wey no dey add any positive effect, my people, to the company, lie lie, dem no go ever ever renew the contract of the person. But na because say una know say Queen May, she's loved by all and sundry, my people. Anything wey say she advertise like this, people will always patronize. Even the companies wey be say she dey represent themselves, dem know say Queen May na hot cake, my people. Dem know say this woman like this, ah, dem no dey use this woman play o. That is why, my people, they themselves, they are seeing the effect of it. Queen May, my people, she keeps winning day in, day out. While as the camp of the enemies, my people, na cry na im dem dey cry. Yul Edochie wey be say im get endorsement before, im adultery, my people, make am lose the endorsement. Till date, dem no gree renew im contract. Juju Ekwensu wey be say Body by Wetin sign her as ambassador, my people, till today, the lady no gree renew Juju Ekwensu contract, my people. Make una see how many companies wey be say Queen May don work with. All of them, they are all renewing Queen May's contract because they know that she represent the brands very well, my people. She dey represent them very well. In fact, even the brands dem dey testify. No be like some people wey be say dem dey try all their means. No be like Yul Edochie wey be say im family, my people, wan suppress this woman, all because of all this kind of endorsement. Na this endorsement wey be say dem dey see, na im dey make them, my people, dey para for the woman. Dey change am for the woman, say na the woman dey cause all the whole unrest wey dey happen between she and Yul Edochie, my people. Because dem don see say this woman, my people, her grace no be here. The speed wey be say this woman take dey progress, no be small thing. No wonder, my people, they are trying every means to shut this woman down. They dey tell her say make she slow down and everything. I no come know whether if she slow down, whether na dem go dey help her dey pay her children school fees. Na that part me I no come understand. Queen May is just winning. The thing just dey shock Yul Edochie. Eh? Since how many years now, Yul Edochie, my people, no see endorsement, no see anything. E no see endorsement, e no see anything, my people. All the whole brand wey be say e don work with before, all of them don run finish. They don run finish, my people. Because dem see say this guy na bad market. Even the one wey say he lie, say yes, say they don renew im contract, im nyash open for there, my people. No brand wants to have anything to do with Yul Edochie. That is how bad this guy, my people, has finished himself on the social media space. Make una just see Queen, make una just see as this woman just dey progress upon say her ex-husband family dem dey try shut her down. Still, oh, my people, even when she even wan keep am low key, my people, the endorsement itself will have to announce her. Even when this one, my people, wan go on a very silent mode, wey be say nobody go even hear her voice. Na this endorsement, my people, na im just dey, you know, dey open this woman nyash, my people. Indeed, our beautiful Queen May, she is blessed, no be small thing. Chai. This woman is blessed, my people, beyond imagination. God just use this influencing of a thing, just dey use am dey bless this woman dey go. No wonder Juju Ekwensu too, she too, she dey look for brands wey be say wey go sign her too, make she too get endorsement, my people. But which brand go want to reduce themselves, my people, for Juju Ekwensu? Juju wey be say na fake fake followers na im she dey buy up and down. She does not even have genuine engagement that will even attract brand ambassadors there. Na only fake fake followers na im Juju Ekwensu get, my people. So make una tell me, how will Juju Ekwensu, how will she be able to attract better better brands? It's not possible. Upon say she even get bad record for social media, she's an husband snatcher. Nobody, my people, wants to be associated with an husband snatcher. Because dem know say Juju Ekwensu, my people, she's deeply hated. This her own hatred, eh? Hey, no be small thing. Na every day, my people, na im dem dey hate this woman. Because of wetin? Because of fake life. Because of say she sef she no even allow herself to rest. Na every minute na im she dey for our faces, my people, for social media. She think say she dey use am dey pepper Queen May, my people, and online families. Dem no know say na themselves na im dem dey use so. Make una tell me which brand go want to sign this kind of local people, this kind of local champion, my people, as their brand ambassador. It's not possible. It is not possible, my people. These people just dey deceive themselves. They know what they are doing. They just dey use everything, just dey use cover up, my people. Make e no be like say they sef, they no dey look for raw talent. That is why they themselves, they start to be doing all this type of thing. Because of future record, make e no be like say they themselves na just, you know, anybody wey be say they fit pay the money, anybody wey be say wey fit collect their salary, na im dem dey employ. Make una see now, make una see as our beautiful Queen May just dey win anyhow. And Yul Edochie and Juju Ekwensu, dem dey there dey cry. Una dey see? The more wey be say dem dey try to bring down this woman, the more this woman is winning. Na so e be o, my people. The more she's winning, the more they try to bring her down, the more her glory just dey shine, dey shine, dey shine anyhow. E don pain dem tire, my people, no be small thing. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.